Lochani noke selenifikile. Angazi bengidlumbana bona mhlawumnye singalinda kancane sibone bona abekho mhlawumnye basalinga ukungena kungabi nabanye sibachiya ngemva. Angazi la singalinda mhlawumnye imizuzwana engaba munye nofana mibili sibone singachiya abanye ngaphandle. Uma naqhakathekile ukusuka naso phasi isifundo lesi ukwazi usizwisisa ukusuka phasi ubuye osiqeda eqineni. Yeke bengithi mhlawumnye silinde umzuzwanyana munye nofana mbili bese siyathoma ngesifundo sethu. Kodwa ke ukukunyeza kancane okwanamhlanje sizobe senza isifundo sekondlo njengoba nangivezile bona iningi labafundi begrade le-10, le-11 nele-12 bazobe batlola emvekeni ezilandelayo. Nangikhumbula kuhle be-12 bazobe batlola mhlana amalanga alikhomba kumgwengweni ngen-7 zika June mhlana amalanga alikhomba kumgwengweni. Kuthi be-10 ngasuthi bayokutlola mhlana amalanga ali-13. Kuthi laba be-11 grade 11 bawutlola mhlana amalanga ali-15 nofana 16 angisakhumbuli kuhle. Yeke ngibone kuqhakathekile bona ngisize iningi labafundi mhlawumnye lingasizeka ngehlangothini lenkondlo. Siyazi ke bona inkondlo ayizibe mraro enengini labafundi njengombana kanengi navane sithwaya imisebenzi yabo sibone imphoso ebazenzako ngongabi nelwazi lezinye zezinto ezimayelana nekondlo. Namhlanje sizoqala isakhiwo sangaphandle sekondlo, sizoyakha njalo sikhuphuke nayo emalangeni size siqale isakhiwo sangaphakathi. Kusasa siqala isakhiwo sangaphakathi namhlanje siqala isakhiwo sangaphandle. Kokuthoma ke kuqhakathekile bona sihlathulule into nasikhuluma ngayo. Into lengombana ngiyathoma ukuyenza nje. Angazi bona sizoyisebenza njani ngombana inhlabagelo asanginazo kuhle kodwa ke ngiyathemba bentwana bekhaya saze sihlahlabeje ngazo inhlabagelo esinazo. Okwanamhlanje nginencwadi lapha ngihunyezile kancane izinto esizokukhuluma ngayo. Qalamsi namhlanje siyokhuluma ngesakhiwo sangaphandle lapha bengenza ubuchapho ngithi isakhiwo sangaphakathi. Isakhiwo sangaphandle sekondlo abanye bayibize ngokubana yingaphandle lekondlo, lingaphandle lekondlo nofana yingaphandle lekondlo. Khuyini ke ingaphandle lekondlo nofana isakhiwo sangaphandle sekondlo? Nasikhuluma ngesakhiwo sangaphandle sekondlo mntwana kwethu ngithemba lapha ukhona mhlawumnye unemsobo wokutlola neball pen nencwajana nofana iphetshana lapha uzakutlola khona ezinye zezinto ngombana angingazi ukutlola yonke ihlathululo phasi. Uzoba neyihlathululo mhlawumnye engizakulinga unihlolela yona fana nembonelo kanengi ngizakulinga bona nginihlolele zona. Kodwa ihlathululo eziningi ngingathanda bona ube nomsobo lapha ukhona uphathe iball pen uphathe nephetshana lapho ukwazi ukuthi uhlole ihlathululo yento eziningi. Sithome ngesakhiwo sangaphandle sekondlo nofana ingaphandle lekondlo. Navane sikhuluma ngengaphandle lekondlo vane sikhuluma ngalezo zinto okhona ukuzibona ekondlweni ngaphambi kokubana ungayifunda ikondlo leyo. Siyibiza ngombana ingaphandle lekondlo ngombana kuzizinto ezitshatshalazi izinto okhona ukuzibona nanyana ikondlo lo ungakakhoni ukuyifunda ungakabe uyifunda ungenelele ngaphakathi kwayo bona ikhuluma ngani kodwa uyakhona ukuzibona lezi zinto lezo zonke sizibiza ngengaphandle lekondlo. Zizinto ezinjani ke? Lapha nginesibonelo. Isibonelo sisekondlo. Ikondlo yethu ithi mina anginachudu. Angazi bona siyayibona na. Nasikhuluma ngengaphandle lekondlo ke ayisikhuluma ngalo mtlolo otlolwe lapha konke. Ikondlo yakhiwa mimida kokuthoma. Ikondlo yakhiwa mimida. Yini ke imida? Akhe ngithi mntwana kwethu nasikhuluma ngemida ngelimi lesiyeni vane bathi ma-lines. Woke ama-line la alapha ekondlweni lesiyibona lapha ethi mina nginachudu. Isibonelo sethu engizosebenzisa okwanje sokuhamba godi siyisebenzisa ezihlukileko.
Lama lines la siwabona wonke lapha siwabiza bonyana mimida, ngiwo akha ikondlo kokuthoma. Bese sibe nemida emibili ehlukileko ekondlweni. Imida lena uyitshejisisako nawuqalako lapha ekugcineni kunethwayo lesiphumuzi nofana ikhoma, ungathi ikhoma nofana ithwayo elisiphumuzi. Ithwayo elisiphumuzi ngilelo thwayo eliyikhoma. Nawuqalako lapha ekugcineni kwekondlo yethu lapha kunamathwayo asiphumuzi. Angazibona ibonakala kuhle ikondlo le, ngibawa nitsho na ibonakala kuhle. Na ingabonakali kuhle sikwazi ukulinga elinye iqhinga sibone ukuthi mhlawumnye singasebenzisa ini. Kodwa na ibonakala kuhle ngibawa nitsho sikwazi ukuragela phambili. Ngisaraga njalo ke. Ikondlo kokuthoma sithe yakhiwa mimida. Imida sikhuluma ngama lines. Bese sibe nemihlobo emibili yemida ekondlweni. Ngithe lapha ekugcineni ucheje kuba nemida eba namakhoma ibe nabongqi ekugcineni nofana ibe nelinye ithwayo. Nangikhuluma ngethwayo ngikhuluma ngama punctuations. Iba nethwayo elithileko ekugcineni. Umuda onethwayo elithileko ekugcineni siubiza bonyana mumuda ovalekileko ngelimi lekondlo. Umuda waba nethwayo waba nepunctuation ekugcineni ekondlweni. Sithi umuda loyo kumumuda ovalekileko. Ngithe imida ama lines. Sikukhumbula lokho bentwana bekhaya. Umuda onethwayo ekugcineni one-punctuation sithi mumuda ovalekileko. Kuthi loyo muda ke onganalo ithwayo njengalo muda ake ngibone 1 2 3 4 5 6 7. Umuda wekhomba nawubalako lapho usuka phezulu. Umuda we7 wekhomba nawuchinga enzasi. Loyo muda loyo awunalitho ekugcineni. Yeke nange umuda onganalitho ekugcineni sithi umuda loyo uvulekile. Into yokuthoma ke sinayo ekondlweni sinemida okungilokhu esakhiweni sangaphandle sekondlo. Bese umuda le uhluka kabili. Umuda ngithe yi-line. Umuda esiwufumana uba nethwayo ekugcineni, uba ne-punctuation ekugcineni. Sithi mumuda ovalekileko. Loyo muda onganalo ithwayo nofana i-punctuation ekugcineni ekondlweni, loyo muda sithi mumuda ovulekileko. Ihluka kabili, kunomuda ovalekileko nomuda ovulekileko. Kuqakathekile ke ukukhumbula lokho ukuthi sinayo imida evalekileko nevulekileko ngombana nasiragela phambili kukhona okhunye kwekondlo okwakhiwa ngiyo imida evulekileko nale evalekileko. Kwesibili ke ekondlweni sinento ekuthiwa yindima. Nawuqala lapha sinento ekuthiwa yindima. Indima yini ke? Nasikhuluma ngendima sikhuluma ilimi lesiyeni vane bathi stanza. Ungabuya mhlawumnye uthi paragraph na ufuna ibeka lapho kodwa ngelimi le poem vane sithi stanza. Nasenye ke isibonelo sethu ipi yangeholweni. Ipi yangeholweni inemida imida ngithe ma lines. Bese ukuthi imida le yokuthoma mine yakha istanza ngelimi lesindebele ke ngobukondlo siyibiza bonyana yindima. Ikondlo ke yakhiwa mimida. Kwesibili yakhiwe yindima. Lokhu kwamastanza lawa ngesindebele siwabiza bonyana zindima. Ngiyo ke into yesibili eyakha ikondlo le. Ikondlo yakhiwa mimida, yakhiwe na yindima. Ilimi leli lendima nemida liqhakathekile mntwana ekhaya ngoba uyafumana okwanje kube nenomboro ngeqadi zemida eminye neminye kodwa ekadeni bofumana ikondlo nawe uyitsengako uthunyelwe endimeni ethileko. Mhlawumnye bathi tlola ubukondlo obunjwa mumuda wendima yesithathu umuda wesibili. Kufanele wazi ukuthi umuda yini begodi imida lesiyibala njani, imida lesibala njani nendima sizibala njani. Indima yistanza kuthi imida kube ma lines. Siragele phambili mntwana kwethu. Okhunye ke kusakhiwo sangaphandle sinento ekuthiwa yisezura. Angazibona nibona kuhle bantwana bekhaya kodwa nizangilibalela sinazo inhlabakelo kuhle. Siza kulinga ke sisebenze ngalokho esinakho. Kwesithathu nawutshejako lapha ekondlweni sinento ebathi yisezura nofana isithiyeleli. Ungizweke mntwana ekhaya. Isezura nesithiyeleli yinto eyodwa
one and the same thing. Yinto eyodwa isezura nofana isithiyeleli. Yini isezura nofana isithiyeleli? Ke ngiqalele isibonelo enginaso lapha ekondweni. Kodwana ke nasikhuluma ngesezura nofana isithiyeleli ekondweni, vane sikhuluma ngalowo muda onethwayo phakathi. Mumuda onethwayo phakathi. Ngitsho ukuthini nangithi unethwayo phakathi? Akhe ngenze isibonelo nasi la. Nangithi into iphakathi niyayibona slash lesi engisifake la. Islash lesi siphakathi kuba yini sithi siphakathi? Ngombana ngapha ngesinceleni kweslash kunegama elithileko, nangapha ngesidleni leslash kunegama elithileko. Yeke nakunegama ngaphambili nangemva, into leyo sithi iphakathi. Yeke isezura nofana isithiyeleli ekondweni vane sikhuluma ngiyathokoza mntana bekade ngingaka-change. Okwakho ngicabanga ukuthi ngizokujikisa ikhamera le iqale ngencwadini okuba ngcono. Ke ngenze bujesi. Singaragela phambili ke. Kokuthoma ngithe mina ikondlo kusakhiwo sangaphandle sakhiwa mimida. Ngathi mina imida kungilezi izinto esizibona lapha. Konke lokho ama-lines lawo esiwabona lapha sithi mimida ngobukondlo. Kwesibili sithe sinendima ekondlweni. Indima sikhuluma ngamastanza. Uyabona la imida le 1 2 3 4 5 6 imida le isithandathu. Na isithandathu nje yakha indima yakha istanza esithileko. Nasikhuluma ngestanza sitsho into enjalo. Ekondlweni navane bathi mhlawumnye iya endimeni yesithathu emdeni wesibili utsho ubukondlo lobo, and then kulapho ke ubala khona indima yokuthoma yesibili yesithathu bese uqala umuda lo umuda wokuthoma wesibili. Kungakho ke uqhakathekile ukuthi sazi ukuthi umuda yini kanye nendima yini ekondlweni, ngombana imibuzo eminye ikhamba ikubuza ngawo indima lezi nemida nayifuna impendulo zakhona. Kwesithathu ke ekondlweni sinento ebathi isezura nofana isithiyeleli. Isezura nofana isithiyeleli njengoba bengivezile. Isezura nofana isithiyeleli kulokho nasinethwayo phakathi emdeni. Ithwayo phakathi emdeni wekondlo. Akhe ngiqale isibonelo engasifumana lapha esingasebenzisa. Ithwayo liba phakathi emdeni wekondlo. Kancane mntwana wethu onasi enye ikondlo. Lapha sinekondlo ethi ngingathokoza bengithabe. Nangithi mina kufanele kube nethwayo, khumbula bona ithwayo yi-punctuation. Amathwayo esizowasebenzisa ke lapha ngilapha. Ngilawa nangikukhumbuza ngobufitshane. Sinethwayo nandri okay ngivule ngapha. Sinethwayo nandri, ikhoma, isibabazo, ngunobuza i-question mark, sibuye sibe nama-colons, ama-semicolons. Lamathwayo la nongci, i-full stop. Amathwayo la nange uthola linye lelithwayo liphakathi emdeni wekondlo. Ikondlo leyo sithi imumuda oyisezura nofana oyisithiyeleli. Akhe ngibuyele ngale siqale isibonelo. Lapha ngithe sinekondlo ethi ngingathokoza bengithabe. Nawuqalako la ithi khasiyani, mina ngisakhasela eziko. Qala lapha. Ngemva kwegama elithi khasiyani kunento nasi elikhoma ithwayo lesiphumuzi. Ithwayo leli lesiphumuzi ngombana liphakathi kwegama elithi khasiyani negama elithi mina. Sithi liphakathi naphakathi. Yeke naliphakathi naphakathi umuda lo sithi uyisezura nofana isithiyeleli ngobukondlo. Asiqali kwaphela ke ithwayo leli lekhoma. Uyafumana kodwa mhlawumnye kune column khona la, nofana kunesibabazo khona lapha, nofana kunonobuza i-question mark ibe khona. Kodwa kufanele ukuthathe mntwana kwethu ukuthi ithwayo lokho kufanele libe phakathi komuda. Naliphakathi kutsho bonyana ngapha kwayo ngesinceleni kufanele kube negama nangesidleni kunegama. Qala msithwayo elila liphakathi. Ithwayo elila liphakathi ngoba nandi igama ngapha ngesidleni nandi igama ngesinceleni, na ithwayo elilapha liphakathi ngoba ngesinceleni kunegama nangapha ngesidleni kunegama. Kodwa ke
ubuchapha evane abafundi abaningi babenze, abafundi banokuthatha nandi ithwayo eliseqinini bathi umuda loyo uyisezura ngombana babona leli thwayo. Ntwana kwethu, leli thwayo alakhi isezura ngombana liseqineni komuda. Naliseqineni lomuda livala umuda onethwayo so eqineni sithi muda ovalekileko, kodwana ayakhi isezura. Isazura yakhiwa kwaphela nangabe ithwayo lakhona lilapha phakathi. Qala umuda wokuthoma, umuda wesibili, umuda wesithathu, umuda wesine. Lemida le emine lena uyiqalako lapha nayiqeda igama lokuthoma iba nekhoma, ikhoma leya yakha isezura. Ingasi kwaphela ke ukuthi yakhiwa yikhoma isiphumuzi, kodwana elinye nelinye ithwayo esilifumana phakathi komuda lakha isezura nofana isitheleli. Lo mbuzo bawubuze kanengi ke kunhlahlubo zabafundi nabawuxola phakathi komnyaka nje nizayifumana umbuzo lo ofuna isezura. Umuda bathi tlola ubukondlo obubunjwa mumuda, mhlawumnye bathi umuda wokuthoma ubukondlo. Nasikhuluma ngobukondlo sitsho yonke into eyenza ikondlo, eyakha ikondlo. Nabathi tlola ubukondlo obubunjwa mumuda wokuthoma, kufanele kokuthoma uqala ukuthi akunathwayo mhlawumnye phakathi emdeni loyo. Nakunethwayo njengaleli lekhoma eliphakathi emdeni hlangana namagama amabili bese kwakuba yisezura. Siyaragela phambili ke mntwana kwethu, siyaraga. Into elandelako ke yesine kusakhiwo sangaphandle sekondlo sinento ebizwa bonyana yinjambamende. Injambamende ngikhumula ngasuthi ngelimi lesiyeni bathi enjambament nangaphosisiko. Yini ke injambamende? Injambamende mntwana ekhaya, nawuphethe umsobo lapho uzaphele utlola. Injambamende mntwana ekhaya kulokha ke siba nomuda. Injambamende elinye igama lakhona sithi isilungelela muda. Isilungelela muda, khe ngilihlole phasi. Isilungelela muda ngalendlela ne. Le njambamende le elapha yesine le injambamende elinye igama lakhona sibiza bonyana isilungelela muda. Ungilibalele ngokubana ngiyihlole lapha enzasi. Isilungelela muda. Isilungelela muda kulokha ke umqondo womuda ongaphezulu awupheleli kuloyo muda, uphelela emdeni ongenzasi. Abanye ke bathi nabayihlathululako bathi kuba nomuda ovulekileko, kuthi umuda olandela loyo uvaleke umuda wakhona. Siuvala ngani ke lo muda lo? Asiuvali kwaphela ngethwayo mhlawumnye ithwayo lekhoma, kodwa siuvala ngethwayo elivala umutsho. Ithwayo elivala umutsho kukhumbula ukuthi kungaba lithwayo lakanobuza i-question mark, kungaba lithwayo lesibabazo nofana ithwayo ungci. Lamathwayo la kumathwayo khulukhulu lunobuza kanye nongci vane kube mathwayo avala umutsho, ngombana kaningi uwatshejisise lapha sifake khona ungci. Umqondo loya esize nawo lapha emuva, umqondo loyo vane uphelela lapha kunongci. Yeke injambamende kulokha ke injambamende ekondlweni kulokha umqondo womuda ongaphezulu awupheleli kileyo muda, uphelela emdeni olandela loyo. Nofana abanye bayihlathulula ngokubana injambamende mumuda ovulekileko, kuthi umuda olandela loyo kube mumuda ovalekileko. Asenze isibonelo sibone ukuthi ekondlweni uba njani. Naku umuda ekondlweni ethi mawami, ikondlo le ngiyakwa grade 10. Ikondlo ethi mawami indima yesithathu. Khumbula ukuthi indima ngithe istanza. Lesinazi nje nanyana inemide emibili iyistanza, indima nanje. Le kuyoba indima yokuthoma, yesibili, yesithathu. La endimeni yesithathu, emdeni wesithathu kile ndima le nomuda wesine. Naku umuda uthi wathi ngingabuzi okuningi kwaphela ngenze njalo. La sinenjambamende ngombana injambamende mntwana ekhaya yakhiwa mimida emibili elandelanako ne. Lapha sinenjambamende ngombana umqondo omumethwe mumuda naku othi wathi ngingabuzi okuningi awupheleli kilomuda lo, kodwana into le ekhulunywa la iphelela ngenzasi kwalapho. Izwamsi umuda lo uthi wathi ngingabuzi okuningi kwaphela ngenze njalo. Into le egade ikhulunywa kulomuda lo iyaqhubeka iragela phambili kilomuda olama loyo, umuda olandelayo.
Themba bonyana siyayibona bona injambamende ini. Ngiba mntwana ekhaya lapho khunye ungakazwisisi khona ungitshele ngibuyelele ngithathule. Okhunye-ke ngizwe isave le video le ngenzelele bona na kwesinye isikhathi mhlawumnye nawulibele uphele uqala nofana kusasa nawubuyekeza ama-notes wakho uphele uqala ukuthi lapha besitheni. Lesi sibonelo senjambamende umqondo omunye ethwe mumudalo ongehlo othi wathi ngingakabuzi okuningi uphelela ngapha ngenzasi kwaphela ngenze njalo. Ngombana umqondo ola awupheleli kilomuda awuphelela ngaphasi lento lesibiza bonyana yinjambamende. Elinye ibizo ngithe yini? Ngithe isilungelela muda. Lo muda lo ekade ungaphezulu siwulungelela ngenzasi. Siuqedelela ngenzasi. Tshejako okhunye ngehlathulule ethi injambamende muda ovulekileko, umuda lo ulanywe mumuda ovalekileko. Qala lapha umuda lo uvulekile awunathwayo la ekugcineni. Khumbula umuda omunye nomunye na unganathwayo ungana punctuation ekugcineni sithi umuda ovulekileyo. Bese one punctuation sithi umuda ovalekileyo. Lapha umuda lo awuna punctuation olandela loyo une punctuation. Kuba yini lo unganalo ithwayo ekugcineni kungombana into le ekhulunywa la ayipheleli kulomuda ayiphelela emdeni olandelako. Ekondlweni ke nawo nomuda onjalo sithi umuda wakhona yinjambamende. Rakele phambili mntwana ekhaya. Into yesithathu esinayo kusakhiwo sangaphandle sinefana kamisa. Njengombana uyizwa ke ifana kamisa. Siyakhumbula bantwana bekhaya bona ukamisa yini. Ukamisa ngelimi lesini vane bathi ma vowels. Ngu-a, e, i, o, u. U-a, e, i, o, u sibiza bonyana bokamisa. Lapha ke into yesihlanu esinayo ke ekondlweni yifana kamisa kusakhiwo sangaphandle. Ifana kamisa yona yini? Ifana kamisa mntwana ekhaya kulokhana sinabo kamisa abathathu nofana abangehla abafanako emdeni owodwa. Bokamisa abathathu nofana abangehla abafanako emdeni owodwa. Lokhu kutsho bonyana abokamisa la kufanele babe yi-3 or more. Babe bathathu nofana babe ngehla kwabathathu bafane emdeni owodwa. Umuda loyo sithi unefana kamisa. Asibuyele kukondlo yethu soqala ifana kamisa. Qala lapha mntwana ekhaya. Umuda wokuthoma sino lapho umuda uthi ungikhalimile iye. Qala la sino i nangu 1, u-i wesibili nangu 2, u-i wesithathu nangu 3, u-i wesine nangu 4. Ngombana ke la sinabo i abanengi abadlula kwabathathu abane. Begoda abo i babokamisa abafanako ilo nalo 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 ngukamisa oyedwa obuyelelwe kanengi emdeni owodwa. La unokamisa obuyelelwe kanengi emdeni owodwa ukamisa loyo sithi umuda loyo sithi unefana kamisa. Khumbula bona into le siyiphendula njani. Into le ku question paper lakho bazokuthi tlola ubukondlo. Tlola ubukondlo. Yabona bathi tlola ubukondlo obubunjwa mumuda mhlambunye umuda wokuthoma. Wena na uya emdeni loyo kufanele into lezi zonke selesikhulume ngazo la nalezi sazokhuluma ngazo zibuye emkhumbulweni wakho. Kwakuthoma kufanele uzazi into ukuthi ziyini. Nabathi tlola ubukondlo na uya ekondlweni yakho uyakhona ukuqala lento le oyifunayo ekondlweni. Ngithe mina la sinefana kamisa u-e. Ngaso sonke isikhathi na uphendulako ke ku ephepheni lakho nasitlola inhlahlubo. Nabathi tlola ubukondla na uyifumene kungufana kamisa u-e kufanele utlole bona ifana kamisa bese uthi u-e nofana uthi ifana kamisa equals to e. Ukhone ukutshengisa bona lo kamisa lo uyambona bona ngimuphi ukamisa ufana khulu. Na uthe ufana kamisa kwaphela asikuphi kanengi maraga ngombana ungase uraye msi ungase ugese uthi ifana kamisa ekube na ubone nokubana ngimuphi ukamisa lapho. Kufanele utsho bonyana ngubani ukamisa loyo ofanako lapha. Njengalapha mina ngithi kunefana kamisa u-e ngoba nabo e banengi. Akhe ngiqalele enye msinyazana. Nakumuda wesithathu kodwa sinefana kamisa u-u. Qala 1 2 3 sinabo u abathathu. Ngithe mina ifana kamisa yakhiwa bokamisa abafanako abathathu nofana abangehla kwabathathu. Okutsho bonyana kufanele babe yi-2 or more. Fana kamisa.
Ngemva kwefana kamisa mntwana ekhaya ekondlweni sinefana ngwaqa kusakhiwo sangaphandle. Ifana ngwaqa yini? Khumbula ngithe abokamisa nguma-vowels ngilokho esithi ma-vowels ngu-A, E, I, O, U. Ufana ngwaqa ke yabona na uthatha ama-alphabet amaledere ukhiphe u-A, E, I, O, U. Lokho khunye konke okusalako sikakubiza abonyana bongwaqa. Kuzokusala abo-K, abo-G, abo-L njalo njalo. Kodwana kibo laba abongwaqa, okay, sisesenabo singakamisa lapho. Sinabo makhadlana. Kodwana ke bona kusele abongwaqa. Abongwaqa labo ukhumbule bona abongwaqa laba nabo bakhambe bahluka. Sinabo sinini, sinabo rhwalabha, imhlobo yabongwaqa leyo. Kuza kuba sifundo sangelinye ilanga lelo. Kodwana ke nasikhiphe u-A, E, I, O, U kuma alphabet kumaledere, lokho kusalako sithi kusele abongwaqa. Nasithi ifana ngwaqa ke sikhuluma ngabongwaqa abafanako emdeni owodwa. Bafana bangaki? Abongwaqa bakho kufanele babe bathathu nofana badlule kwabathathu emdeni owodwa. Akhe senze isibonelo kule kondlo ethi mawami. Khumbule bona ikondlo le ngiyakwa grade 11. Grade 10. Laba abafunda grade 10 bayasizeka. Akhe ngiqale nakumuda la. Ngahlala ngithwenyekile. Siyawubona umuda naku ngahlala ngithwenyekile. Nawuqalisisa ko umuda lo uno L nangu wesibili. Ubuye ube no L nangu L. Abo L laba ngombana bathathu emdeni owodwa bakha ifana ngwaqa. Kodwa ke la sibuye sibe nefana ngwaqa u-N. Nangu munye sinabo N abathathu. Khumbula ukuthi ifana ngwaqa nefana kamisa kufanele abongwaqa bakho nofana abokamisa bakho babe bathathu nofana badlule kwabathathu. Ngombana la sinabo L abathathu, abo N abathathu bese lapha siba nefana ngwaqa. Ngithemba bonyana sikhamba sonke ukufikelela nje. Mntwana wethu ke ngaphasi kwe sakhiwo sangaphandle sinenye into ekuthiwa ivumelwano. Sisaze sithatlabethe ngalezi incwadi zethu bentwana bekhaya ngombana sinazo inhlabagelo ama-material. Nakho khunyeke ngithe mina inhlathululo angingazuzihlola, wena ngizokubawa bona utlole inhlathululo nangikhuluma. Sinenye into ke ngaphandle ekuthiwa yivumelwano. Ivumelwano kulokha nakunamalungu, ke ngikupeledele yona. Amalungu anetjhada elifanako emdeni wekondlo. Malungu anetjhada elifanako emdeni wekondlo. Ngizakuhlathululela bona nangithi malungu anetjhada elifanako emdeni wekondlo ngitsho ukuthini. Kodwana kafitjhazana nasikhuluma ngamalungu, ilungu yi-part ngelimi lesiyeni. Kutho ukuthi yi-part of a word. Yilungu legama. Igama lithi naliphelele njalo lakhiwe malungu, ukhumbule liba nama-part. Isibonelo lona igama elithi ivumelwano. Sinelungu nandi uno yi-part, sinolwa yi-part, sinome yi-part, sinovu yi-part. Yabona lokhu kumalungu konke. Kuyakhona ukuzijamela kube lilungu kukodwa kodwa ngeze kwaba ligama elizeleko. Kuba lilungu nakungasi ligama elipheleleko. Yeke nasikhuluma ngevumelwano sikhuluma ngamalungu anetjhada elifanako emdeni owodwa. Sibe nemhlobo ke yevumelwano. Ngithemba bonyana siyihlolile ihlathululo. Ivumelwano yokuthoma isinayo sinevumelwano thoma. Ivumelwano thoma ke ihlukile kunalezi ezinye imvumelwano esikhuluma ngazo. Ivumelwano thoma yakhiwa malungu. Ngikutshelile ngathi ivumelwano yakhiwa malungu ngithi. Ivumelwano thoma yakhiwa malungu nofana abokamisa abafanako emdeni ekuthomeni kwemida yekondlo elandelanako, imida emibili. Ivumelwano thoma yakhiwa malungu nofana abokamisa
abafanako ekuthomeni kwemida yekondlo elandelanako. Imida yakho kufanele ilandelane yombili so nasakha ivumelwano thoma. Ithi ngalandelana bese ekuthomeni kwayo imida leyo kube namalungu, nanganamalungu kuba nabokamisa abafanako. Asiye lapha siyokuzuma isibonelo esisodwa. Ivumelwano thoma bentwana bekhaya ngaphambi kobana siqale isibonelo. Ivumelwano thoma ngiyo yodwa eyakhiwa bokamisa nababodwa, kodwa ibuye yakhiwe malungu nakawodwa. Ubuchapho ke vane abafundi babenze. La nginemuda nakho uthi ipendulo yakho kwaba liswazi, ipendulo kwaba zinhlamba. La ekuthomeni kwemida lelandelanako sinamagama amabili athi ipendulo naleli lesibili igama lithi ipendulo. Bentwana bekhaya, nawunamagama afanako so asiyikhiphi ivumelwano ne, ngoba abanye abafundi banokuthi bathathe u-ilo nalo i bathi uyivumelwano. Iye u-i no-ilo bangavumelana kodwana nange amagama la angafani. Kufanele amagama la angafani, kufane kuphela ini abokamisa abokuthoma nofana amalungu asekuthomeni. Kufana nala ethi ngabuza. Awukwazi ukuthatha unga olilungu, angithi unga lilungu nalo nga uthi ivumelwano thoma bese ubuza nobuza lo simlahlela abantu ngoba leli ligama elizeleko. Le mntwana ekhaya ekadeni besiyibiza ngerhobela nange kufana amagama apheleleyo, kodwana irhobela ayisahlungwa ke, ayisafakwa kuma question paper, yeka asikazi ukukhuluma ngayo, sikazi ukufundisa. Asizume ivumelwano ke nje. Asizume ivumelwano. Ahake nasi ikondlo ethi isizi nakumuda wethu tshetsha la umuntu ukuyokufika ne. Umuda lo igama leli lithi umuntu nalelithi ukuyokufika akafani amagama la, kodwana yini efanako la? U-ulo osekuthomeni uyafana no-ulo ongapha emdeni olandelako. Nangabe abokamisa bayafana, abokamisa kwaphela mntwana ekhaya. Abokamisa nangabe bayafana, qala ukamisa lo uyafana nalo ukamisa. Le iyakha ivumelano thoma. Sithi ivumelano thoma ngombana lokhu okuvumelanako kusekuthomeni komuda loyo. Kungakho sithi ivumelano thoma. Siyayifumana ke eyakhiwa bokamisa, asiqale yakhiwa malungu nase enye. Ithi kwaphela nya, kwathula du. La sine lungu elithi kwa, yabona ilungu leli kwa nala ilungu leli likhona lithi kwa. Kodwana amagama la wemabili akafani. Lethi kwaphela lethi kwathula. Amagama angafani kokufana amalungu kuphela. Ivumelano ke yakheka lapha. La ukwalo nokwalo nakhona bayayakha ivumelwano thoma. Ngoba basekuthomeni kwemida elandelanako begodi malungu afanayo. Khumbula ilungu yingcenye yegama, yipart yegama. Ahake. Ivumelano thoma le. Ivumelano thoma bentwana bekhaya. Amalungu la nofana bokamisa kufanele babe sekuthomeni. Size kweyesibili ivumelwano phakathi. Tlole ihlathulula. Ivumelwano phakathi kulokho nakuvumelana amalungu nofana amagama emdeni owodwa. Kuleya ivumelwano thoma sithe kuvumelana emideni elandelanako yekondlo. Lapha kuvumelano phakathi kuvumelana emdeni owodwa, okutsho bonyana kufanele amalungu lawo abe ku-one line emdeni owodwa. Akhe sibuyele la sibone ukuthi angekhe safumana isibonelo. Amalungu la kuvumelano phakathi kwaphela, kuvumelano phakathi kukhona ukuvumelana amalungu asemdeni owodwa. Kodi kuvumelane namagama, nangabe amagama lawo asemdeni owodwa ayafana, nawo ayakha ivumelwano phakathi. Ngilinga ukukufunela lapha ivumelwano phakathi isibonelo sethu. Kodwa ivumelwano phakathi mntwana ekhaya yakheka emdeni owodwa. Ayifani naleya ivumelwano thoma, yona yakheka emdeni owodwa. Ngazibona ngiyaphandlwa na. Angiqale ngapha. Nasi.
nithi ngibo laba na ikondlo yethu. La sinomuda naku othi abazosihola ngendlela yeqiniso. La sino la, yambona ngithe ula ulilungu ngoba yipart yegama leli. Sino la ngendlela nala sino la omunye. Ulalo nolalo bamalungu afanako, anechata elifanako, asounda ngokufana, ayarhyma ngendlela abasihola. Yabona kunola la egqineni kunechata elithileko elifanako. Ulalo nolalo nabasemdeni owodwa bakha ivumelwano phakathi. Nanyana kungimaphi amalungu nofana amagama abasemdeni owodwa akha ivumelwano phakathi. Ivumelwano phakathi kufanele ibe amalungu akhona abesemdeni owodwa in one line. Themba bonyana iyazwakala bantwana bekhaya. Sakele phambili sibe nevumelwano phetha mntwana ekhaya. Ivumelwano phetha, ukuphetha ngithi kuqeda into vane kusegqineni wena nasithi nje sesiyiphethile sithi ukuthi siyiqedile. Nalapha ke ivumelwano phetha itsho bonyana kungegqineni komuda. Ivumelwano thoma kungekuthomeni komuda. Ivumelwano phetha kungegqineni. Ivumelwano phetha ke yona ke yakhiwa malungu afanako egqineni kwemida elandelanako. Akusimuda owodwa kodwana kufanele kube mimida elandelanako. Khumbule bona nangabe amagama wakhona ayafana asikhoni ukwakha ivumelwano lapha. Kufanele kwaphela amalungu. Akhe siqale bona angekhe sathola ivumelwano phetha. Ivumelwano phetha. Ngisaqalela mntwana wethu kancane. Ngisikhona ukukhuluma ngento esiqalileko. Nasi ithi langa lokuthula nangikhumula kuhle nayo ingasuthi iyikondlo yakwa grade le-10, grade 11. La sino igama elithi ziphalakile iphangalele. La egqineni kwemidale emibili sino le nangapha sino le. Ulelo ulilungu nolelo ulilungu legama leli. Abo le laba bafana begodi bayalandelana emdeni begodi basegqineni kwemidale yomubili. Nange imida elandelanako ngegqineni kwayo imidale kube namalungu afanako akha ivumelwano phetha. Ulelo nolelo bakha ivumelwano phetha. Asibone ukuthi ayikho enye mhlawumnye senze yamaswaphela ngaphambi kobana sidlula. Khumbule bona amagama nankafanako akayakhi ivumelwano phetha. Asikhoni ukuthatha amalungu silahle amagama lawo manje. Amagama nafanako asiyakhi ivumelwano phetha. Kodwa ivumelwano phetha sithathe amagameni angafaniko kufane kwaphela amalungu lawo. Bona ngathi izosiyadisa. Bona ngasuthi izosiyadisa. Sizathi lapha siyibona khona kodwa ivumelwano phetha yesibili bese ngikhumbuza ngayo ke. Asakele phambili ke ngithe sinevumelwano phetha. Ivumelwano phetha yakhiwa mimida emibili ne. Ivumelwano phetha yakhiwa mimida emibili elandelanako. Fanele ihlalelane ibe yi2 ilandelane imida leyo. Bese sibe nemihlobo yevumelwano phetha. Imihlobo yevumelwano phetha bantwana bekhaya yakhiwa 4 lines. Mimida emine. Ivumelwano phetha yona nayiyodwa yakhiwa mimida emibili. Kodwana imihlobo yevumelwano phetha yakhiwa mimida emine, 4 lines. Sinemhlobo emine ke, i4 imhlobo esinayo. Yokuthoma sinevumelwano ngakubili. Ivumelwano ngakubili yini? Kulokha umuda lo uvumelana nalo. Yabona kunama pattern wakhona. Umuda wokuthoma uvumelana nowesibili, wesithathu uvumelane nowesine. La ngenza isibonele ngo A no A no B no B. Yi-pattern yakhona. Kodwa ngithi kufanele kube no A no A no B no B. Mhlambe umuda lo ugcina ngo na, nalo ugcina ngo na, lo ugcina ngo sa, nalo ugcina ngo sa. Okay. Sa ngingathini mara ngakhamba pha amagama la. Lokhu khumbule ukuthi ngithi malungu esiwathatha egameni elithile. Mhlambe amagama apheleleko la. Bese la igcine namagama la unalo uyafana nalo bese usalo afane nalo. Imidala emine i4 imidala na uyiqalako. Ngithi imidala emine ilandelana ngalendlela. Wokuthoma uvumelano wesibili bese wesithathu uvumelano nowesine wakha ivumelano ngakubili. Ivumelano ngakubili ke
ngatsho ngithi scarce akusikanengi uyifumana nangakhe sithi siyayizuma nje ngibona ngasuthi singabe sizumelwe yokuphuma la kusasa. Ngizathi mina ke nangihleziko nofana ngenza ezinye ngihaya ezinye inkondlo nofana ngitsenga ezinye inkondlo bese ngiyakutshejela mntwana ekhaya bona angekhe ngafumana kodwa kufanele ukutsheje ukuthi ekugcineni kwemida leyo imida nayimine umuda wokuthoma kufanele uvumelane nowesibili bese wesithathu uvumelane nowesine nofana la mhlambe igcine ngobani ngose nala ngose mhlambe la igcine ngo pha la nala kwagcina ngopha ngobana lo vumelana lo nalo uyakubona zikhamba ngakubili sibiza ngevumelano ngakubili lo sithi mhlobo wevumelano phetha naku question paper ko ephepheni lakho nawubuzwa bathi tlola umhlobo wevumelano phetha osendimeni mhlambe yesithathu kufanele uqale imida emine shakele phambili sibe nevumelano yeqa mhlobo wesibili lo wevumelano phetha ivumelano yeqa uyayizwa musa le iyeqa ivumelwane nale kuthi le nayo yeqe yokuvumelane nale yesine siyabona mntwana ekhaya qala le ivumelana nale bese le ivumelane nale lapha mhlambe sinomuda ogcine ngokha ngenza imbonelo ngitsho nalo wagcina ngokha and then mhlambe lo ugcine ngongo nalo ingasingale ndlela le ivumelano kabili okay siyenze sithi kha ngo lapha senza yeqa sithi kha sithi ngo qala ke umehluko la umuda wokuthoma uyeqa lo wesibili uvumelane nowesithathu wesibili weqe lo wesithathu uvumelane nowesine ngombana lo umuda uyeqa ngaphambi kokuthi uthole ivumelwano wawo nalo weqe ngaphambi kokuthi uthole ivumelwano wawo bese lapho siyibiza bonyana yivumelwano lapho sibuza bonyana yivumelwano phuka ngombana ipattern layer yaka ivumelano yeqa ngombana ipattern layer iyeqa qala isuka lapha yeqe lo ivumelane nalo isuke lapha yeqe lo ivumelane nalo noma kungaba yini mntwana ekhaya mhlambe la ngu p la kube ngu za la kube ngu p wesibili la kube ngu za yabo za lo yeqa uvumelana nalo no p lo yeqa uvumelana nalo sibiza ngevumelano yeqa ivumelano imhlobo le yevumelano phetha yakhiwa mimida emine 4 lines imhlobo yevumelano phetha kodwa ivumelano phetha yona iyodwa yakhiwa mimida emibili enamalungu afanako ekugcineni siye kuvumelano phuka vumelano phuka nayo ke iyakheka ngamalungu aphukako ekugcineni kwemida ngihlole ama-pattern ahlukileko nasithi aphuka sithi ukuthini asibuyele lapha kuvumelano yeqa yabona la ngithe le iyasuka yeqa ivumelane nale le isuke yeqe ivumelane nale naya kuphuka ke yini into eyenzekako ichuguluko la wokuthoma uyeqa uyokuvumelana nowesithathu wesibili nakufanele weqe uyokuvumelana nowesine bese wesine uyaphuka awufani naloya na ungafani naloya sithi uphukile ngiza kuphi imbonelo mntwana ekhaya la ma-pattern engifuna uku-illustratela ngawo ukukwenzela imbonelo ngawo bese la asithi u-a uvumelana no-a bese u-b nakufanele ukuvumelana no-c-lo iyaphuka ngombana u-b lo no-c-lo abafani ngakho-ke lana kufanele kube ngu-b ifane nale zikwazi ukuvumelana le iyachuguluka iba ngu-c bese sithi yaphuka iphula ipattern nalaqala u-a nakufanele avumelane no-c uyaphuka bese u-b nakufanele avumelane no-b bayavumelana bese enye hlangana nazo iyaphuka qala u-a uphukile nakeza la bese le yavumelana nala-ke u-c nakufanele ze la uyaphuka bese u-b yena avumelana asenze imbonelo ezinye ngancanye mhlambe sinomuda wethu ekugcineni ugcina ngosa lo ugcine ngoba lo ubuye uthi sa yabona usale nangu yabuya uyavumelana bese ngapha nakufanele kubuye kube ngu ba godi la kube ngubani kube ngu kha ukuba no kha abasafani la kuba iphuka ngombana ipattern le nakufanele iragele phambili iyaphuka
Uqalele la ngathi ngibonile kusizi bekukusizi nofana isizi nofana uma wami kunalapha ngibone khona ivumelwano phuka ngilinga ukuqalela yona mntwana ekhaya ukuthi sikhulume ngento esiyibonako aye kube lula nasikhuluma ngento esiqalileko isizi nofana akha nasi mntwana ekhaya lapha ekondweni ethi isizi yakwa grade 10 endimeni nasi yokugcina ithi bayile uyayibona igcina ngole ekugcineni bese le ithi abafundi igcine ndi ekugcineni ilungu la ngundi ungamlahli n lo bese le ibuye godi igcine yile godi yabona la uyile loya uyafana nalo uyile bamalungu abasimagama apheleleyo kodwa bamalungu afanako nofana na uthe abo le nabo le ngoma namagama la wona akafani ule no le bayavumelana uyabona yenzeni yeqela yakuvumelana la bese undilo nakufanele eqe kuyoba ngundi omunye wesibili kuba nguzi kuba yivumelwano phuka ngoba ipattern le ukusuka kulele bekufanele kube ngundindi bese yakhe ukuvumelana ngombana akwakenzeki lokho sithi yivumelwano phuka yamaswaphela ke sinevumelwano singathano kusakhiwo sangaphandle umhlobo wevumelwano phetha lo mhlobo wevumelwano phetha lezi ngiqanisanda ukuzitsho ivumelwano ngakubili ivumelwano yeqa nevumelwano phetha nevumelwano phuka yamaswaphela ivumelwano singathano ivumelwano singathano qala iphethini yakhona wokuthoma umuda uvumelana newesine wesibili uvumelano newesithathu uyakwazi msi ukusingatha ngesiNdebele nabathi msingathe vane sitsho into efana nokuthi msayikeleni nofana muhake uyamsingatha ngokwenza njalo na uqalisisako la le ipattern yokuthoma neyokugcina zisingathele ngaphakathi zizombelezile nofana zihagile ziyifake phakathi ngokwenza nje sithi ivumelano singathano ivumelano singathano ke mhlambe la sinosa la gcina ngole nala ngule bese kugcineni godi kube nosa le yokuthoma umuda wokuthoma uvumelana nowokugcina bese wesibili uvumelane nowesithathu le phakathi siyayisingatha nange unamalungu afana ngalendlela avumelana ngalendlela kwenye nenye ikondlo ekugcineni kwemida imida leyo siyibiza bonyana yivumelano singathano khumbula bona ivumelwano ngakubili yivumelwano yeqa yivumelwano phuka nevumelwano singathano zakhiwa mimida emine 4 lines njengombana ngivezile la le emine le sibiza ukuthi mihlobo yevumelwano phetha mihlobo yakhona yivumelwano phetha kodwa na ivumelwano phetha yona nayiyodwa yakhiwa mimida emibili enamalungu afanako nofana namachata afanako ekugcineni kwemida leyo imida leyo iba mibili iba yi2 bese ekugcineni imida leyo iyafana iba namalungu afanako ekugcineni bese sakha ivumelwano phetha bese godi ke esikhulume ngakho esithe sinakho ekondlweni godi sithe sine ifanangwaqa fanangwaqa sithe kulokhana sinabo ngwaqa abafanako abanengi emdeni owodwa sibe nefana kamisa kulokhana sinabo kamisa abafanako babe bathathu nofana babe ngehla kwabathathu bese bakha ivumelwano ifana kamisa okwakho sibe nenjambamende ukuyisilungelela muda kulokha umqondo womuda ongaphezulu uphelela ngaphasi kwaloyo muda loyo nofana umuda ongaphezulu uyavuleka bese umuda olandela loyo kube umuda ovalekileyo kodwa sikhulume nangesezura isithiyeleli sathi isezura nofana isithiyeleli kulokhana ekondlweni nasinethwayo phakathi komuda ithwayo yi-punctuation qala nasi sibonele siye seduze awa bese kunekhoma ikhoma leli thwa i-punctuation awa angazi ngombana phakathi naphakathi kwamagama lamabili sinethwayo so sakha isezura nofana ungasibiza bonyana isithiyeleli mara ithwayo leli nala egcineni njengaleli alakhi isezura kodwa livala umutsho lo umuda lelo ne khumbule lana ukuthi siyibiza ngemida ivala umuda nayinjalo sithe umuda ama-lines ngilokho esikubiza ngama-lines bese sithi indima
istanza. Indima ukhumbule kulapha kunemida ethileko, mhlawumbe ingaba mine, ingaba mbili, ingaba mthathu, bese na-ke yakha indima eyodwa, yakha istanza. Lesi-ke isakhiwo sangaphandle sekondlo, nofana ungathi yingaphandle lekondlo, nofana lingaphandle lekondlo. Mntwana wethu, okwanamhlanje kusakhiwo sangaphandle siphelela lapha. Siza kubuya godi kusasa siqale isakhiwo sangaphakathi. Isakhiwo sangaphakathi-ke ngidlumbana bona sisosithatha mhlambe amalanga amabili kuya kwamathathu, ngombana zinengi izinto ekufanele siziqale. Kusakhiwo sangaphandle-ke siyokuqala ummongondaba, siqale umoya, siqale umlayezo, siqale isifundo, ngombana enye nenye ikondlo inommongondaba. Ummongondaba ngilokhu ikondlo ekhuluma ngakho. Kuthi umoya bujamo imbongi egade ikibo lokha nayirhaya ikondlo, ukuthi umuntu lo bekafila njani, bekazizwa njani. Umuntu lo angazizwa ngendlela embili ngobukondlo besikhethu, moya wokudana nomoya wokuthaba. Ukuthi angathaba, angajabula, nofana angadana, angathatlola ikondlo yakhe kubudanile, nofana narhaya leyo kondlo leyo ufumane bonyana uthabile. Kuphelela lapha mntwana ekhaya. Ngazibona unombuzo ngaphambi kobana ngingabawa isiphande. Ngibawa banemibuzo mayelana nesakhiwo sangaphandle nofana ingaphandle lekondlo, bangayiletha imibuzo yabo. Ngizanipha isikhatshanyana esincane ngibone nangana mibuzo engenako, ngizaqabanga bona mhlawumunye nizwisisile. Ukuragela phambili sizaqala godi isakhiwo sangaphandle. Ikolelo yami ngenkondlo mntwana ekhaya ne, ngombana yana nje isikhathi esisincane ukubana singatsenga enye nenye ikondlo esinayo. Kodwana nangikupha ikhono lokutsenga ikondlo, uzokhona ukutsenga enye nenye ikondlo. Ufumana ikondlo, ikhono, ama-skills wokutsenga ikondlo, wazi ukuthi ikondlo inalokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Wafumana lawo ama-skills lawo, amakhono lawo, enye nenye ikondlo mntwana ekhaya uzokhona ukuyitsenga. Okwanje ngizokupha ikhono lelo, ngombana angekhe sikhone ukutsenga enye nenye ikondlo. Singayitsenga enye nenye ikondlo nange ingasizoke okwakho, ngombana isikhathi sincane. Abafundi begrade 12 batlola amalanga nakalikhomba kuMgwengweni ngen-7 okuseduze khulu, iveke leya elandela le ezokuthoma. Ngakho-ke asikazi ukukhona ukuzitsenga zonke, kodwana nakunekondlo enye mhlawumunye enithwenyako, eningayizwisisi kuhle nibafundi, mhlawumunye begrade le-12, le-11 nofana le-10, ningangitshela ngayo ikondlo leyo bese siyitsenge sisoke. Siqale bona ipattern, siqale isakhiwo sangaphandle, siqale isakhiwo sangaphakathi, inithombe ngqondo esisifumanako, ummongondaba, umoya ozwakaliswa yikondlo leyo. Siqale nokuhlubulisa imida. Nasisihlubulisa imida, ngombana ikondlo iba nemida echachalazi ebhamba. Imida echachalazi ebhamba ngile othi na ufundako uyakhona ukuzwisisa ngaleso sikhathi ukuthi umuda lo utsho ukuthini. Fana lokho ukuthi saphuma sangena indlela, saphuma sangena indlela. Okwakho loyo angekhe sathi uchachalazi, ngombana ungena indlela kufihlekile kancane. Omunye umuntu nakungena indlela ngeze ahlathululeka kuhle bonyana ukungena indlela kuyini. Mhlawumbe sithi sathatha ukudla sadla, uyayibona leyo sithi uchachalazi ubhamba, ngombana into leyo siyayizwa bona ithini. Bese sube nayo eminye imibuzo efihlekileko. Mhlawumbe bathi uwabulalelani amadzinyani, nofana iba yimvana, nofana lapha ukhona izutshana elimhlotshana alikho. Yabona kumimida efihlekileko, iba nemiqondo efihlekileko. Le mida leyo siyayihlubulisa. Nasihlubulisako kulokho sithatha umqondo lo ufihlekileko siwuletha ube bhamba, ube chachalazi. Mntwana ekhaya, ngibawa ebanemibuzo. Ngizanipha nje kwaphela imizuzu emibili kuya kwemihlanu ukuthatha imibuzo, ngombana ngithome nge-iri lesithandathu nje kubetha iri lekhomba, kube yi-awara lonke yamntwana ekhaya engilithethe ngalisa into engizenzako mina ngeqadi. Ngabona kuqakathekile ukusiza nina abantwana bekhaya. Ngakho-ke onembuzo ngaso isakhiwo sangaphandle angabuza. Mina ngithethe lami iri nganipha lona bentwana bekhaya bona nikwazi ukusizeka.
Usibanyoni uthi ngimfundo othathela kude ukuzwisisa kodwa namhlanje ngizizwe ngathi ngihlakaniphile ukudlula bonke abantu. Ngiyathokoza bhangela nange engikuchoko kukhona ukungena mntwana ekhaya ukwazi ukuzwisisa lula. Ngithemba bona iningi nalo lizwile nalabo abangakezwa akusimlando ukuthi awukezwa kuhle mntwana ekhaya. Ya ungasubuze lapha uchiyeke khona ngibuye ngikuthadlule ngikharikele yona. Umgadangiso lo ivideo le ngizayisave ngiyichiye ikhona ngenzelele bona laba abangakakhoni mhlawumnye ukungena bazoqala isifundo sesakhiwo sangaphandle bakhona ukuthi nabanesikhathi nabo bangene ngoba siyazi ke umunye umuntu umatasa, omunye uphekile, omunye mhlawumnye akanadatha okwanje, omunye akana network, imiraro minengi bentwana bekhaya. Yeke ngizoyisave ngingazi kuyilahla. Ngiyathokoza nange kungekho imibuzo ethileko mina ngizokuba isiphande bentwana bekhaya nilale bugwala. Ngiyathokoza.